Umbuzo wami oqala zisuka nje uzawucomplete isentence ezokubuzayo uzoyigcwalisa ngesiXhosa. Yabo? Gcwalisa la. Kuthiwa esiXhoseni ne imehlo liphandlo kanye lithini? Ligqabhuke idla. Gqabhuke de. Lingaphandla kanye alibone libone funa lona ithi ke bafika ngesiXhosa. Ngathi imehlo liphandla kanye. Isixhosa sasinofana mhlambi esethu sefana sengcobo yabona inezithile. But ngathi imehlo liphandlwa kanye. Into yenza kube kanye kwesibina kwephindi yazi xa uphandla ngolo mehlo. Ngeke uphinde futhi uye kulona iphandla imehlo. 18 minus 24. 18 minus 24. Shit. Now I have to count back. The old school me ruler me peanut butter on a mouse trap. Yes, I don't know, bro. Let me not be fast with you. Okay. I don't wanna know because I'm telling you I'm good with maths. So let me not be. KFC. Umile ndoni? KFC. Ubuzo KFC umele ndoni? Umele khafana ucinga mfana. Khafana ucinga mfana. Umbuzo wami ne wesibini. Genius sisilungu eso. EsiXhoseni kuthiwani? Kamgigwa because mina ndi genius bafo. Ngoba thi genius basho kuma nje straight nje bayabona ukuthi genius basho kumgigwa nje sidalo nje. Bayaxoka laba ngumgigwa no genius. Ya ndim nje. Ya genius. I'm genius. Kwathi mase ku maths kwathi 35 minus 24. Bhuti. 35 minus 24. Yeah. Shit, that is heavy. Maths, I'm not good at that, but I can guess why ilapho got 12, 13 somewhere somehow. 12, 13 somewhere somehow, but I'm not good at maths, bro. Kuphinde kuthi wesiXhoseni sikhetha amaphela, siwakhetha phi amaphela? Amaphela xaqobeka wena ukuya mhlawumbe kukudum na. Sixhosa sho esikhethithi. Bafa amaphela sikhetha amaphela nxa kutheni esiXhosa kuthiwa siXhosa. Ya kutsho sikuthiwa sikhetha amaphela then entwenini ke ngoku? Hey kuyaxhomekeka bafa amaphela. Yaqhomekeka amaphela asede. Sisindi ku-interview. Ku-interview kama. Sikhetha amaphela phi? Bafa andolo mbuzo wakho hayi. Yaqhomekeka bakodum na. Abantu sasanika abantu emqombothi basaza baphula basazazi.